Anglong Chief Minister kahumri damderek ajok ahoi arat manghuprong. Assam Mala Scheme a-compensation atangka kelongdundedet lapen kelong nangji ateng pen kelongledet aputhak beneficiary atum sit-in demonstration asai kedengpon. Chokihola Post Office along Postmaster Elias Phangcho lapen Thani Teron atum office along sai chedamde pin pensi bainong cho-enbom. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sangpi Vilarbun Kropi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen halapu Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma atum ahoi along nangkahumriji vek arni pini arni anta kepatini pon thekthe ajok ahoi arat atum manghuprong asonsi do. Jakhongpo chiklo kecheng pen malom Assam lapen Meghalaya Chief Minister sarpo atum nangkahumriji pu adim aklong kisi kedang pini arni anta Langhemphi pathu aklam along chiklo ejon bak dolo, hingkram amat pedover. Alanglitum ahokpet nanghumriji vek arni ahoi arat atum sitame baduta kachinidun ave lapen non anta ahokpet kahumriji arni kehot ponpedet ke ahoi arat atum manghuprong asonsi thekponlong. Lasi pini Paipai chiklo niphai kethom arni Karbi Students Association Hamren Regional Committee abitung atum adim along an humri damsi ahoi arat atum pen chingki chethan pen rat aning kehang alam KSA kongchunbang Prasanta Ingti ahin pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Langhemphi dak pathu aklam along nangkahumri alamthe lapulo. Arjiding klui pen Meghalaya mate Assam labangso border aputhak dak suluk sodak atomon nangkejap pini an ke chiklo jon phli mate chiklo jon pho nangkepleng manlo. Labangso apor ahut dak adui ahoi kedo arat son suri akisung chechak nanglo. Lapen ke nelitum Karbi Lo Charli Asong sitame ladak chiklo jon jon thom nanghon klung pen ladak penang akisung alamo nelitum chiniponlo. Lasi labangso adui ahoi akisung mate labangso adui ahoi along suluk sodak atomon kepajapji aphan both Chief Minister of Meghalaya lapen Assam alanglitum ladak kevan nangkahumri pen labangso a-border aputhak permanent solution kevanji aphan chingkipo pu alam chak dolo lapen nelitum Karbi arat dak adui ahoi kedo arat atum sitame ning kethe parpik dolo. Sitame thekponlong abang lapulo. Labangso apendel abang kim bajai ham amat apor arni abang ke pusi padambom asonsi thekdamlonglo. Labangso apendel nangkim ham pen apor kepadam angbong sitame nelitum thekponlonglo je Meghalaya government pen abang ke illegal activities mate land encroachment abang ke ingtonte. Non hetjong lang ilitum Langkeroi apam along haladak ko-an lone alir alon kelangme, haladak isi tourism place kapinchong nangji adim asonsi Meghalaya pen by force hadak thengpi nang-edetlo. Chiri ingkoi sose hadak thengpi nang-esi pini fencing nang-ingkailo. Lason thakthaksi ilitum lapu Somentho nat sitame ningkan ko-an pen lone itum keduk kelak a-Karbi arat atum hadak arlong kachotheng pen ahem arit kachoboche lason adimsi haladak ot langno atum hele kamanvan pen keduk kelak arat aphan thersi hadak pen phlungjui lapuson alam tame nelitum longponlo. Lasi labangso border a-problem lake kachelem alam kali, lapusonsi non Assam government mate Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame kepangkredun dokok pulo tangte ladak ke non kevangji arni abang ke ladak isi thedung alam ke nangdokokji mate ladak pen ilitum akhei aphan akanahokji atovarsi non vangbomlo. Karbi Lo Charli Asong pen itum ningduk chipilo je adui ahoi along la-an akesung sitame pini arni ladak Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam lapen Law and Order Administrative atum pen sitame ladak arat aphan security kipi nangji ko-an ma, aning kepathe ko-an, aning kepathe nangji ko-an ma abang ke plengdamdedet asonsi nelitum thekponlonglo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke chiningrilo, jasemet pet ilitum methang Karbi Anglong Autonomous Council kejapon, ilitum Team Karbi Anglong, ilitum a-chief akehai Tuliram Ronghang sir, alangli khei longri aphan chinghon parpik abang, lasi ladak adui ahoi arat mate nelitum Karbi Lo Charli Asong mate Karbi Anglong arat sitame nangliphan ningthe parpik je dak prapjin pen ladak Chief Minister, bo Chief Minister kachingki chethan kevangji along itum Team Karbi Anglong pen sitame ladak ardi dojot pen itum longri cheraikomji aphan lamthe ridunthip pen mate vaidak klarsap pen ningjedunthipji aphansi itum ningthelo. Lapen abang ke Karbi Lo Charli Asong pen nelitum kaningje kangtung abang ke lapulo. Labangso peace talk along jongsi, labangso both CEM kachingki chethan along jongsi itum 1951 halabangso a-demarcation, halabangso border boundary pen ilitum alongle chimun isi bak jongsi kekondun dokok pulote ladak abangke rat kachesong mate KSA pen kachesong amede abang ingthurji pusi labangso media ahin pen ilitum pachinipon. Langhemphi pen Onarson Timung, report, KAT News. Borlangpher ahavar, Hojai District pen chepetlap chiri suri nerkep alongle Karbi Anglong Autonomous Council atum havar arat aphan kachingvai keparju avepin pen bangso alongle airport aphan kahodai aputhak ning kangsamse chepaklangsi kedamtang Jakhong niphai 24 arni Borlangpher Langsuliat ahavar along kedo youth atum pherangke amei phapon. Bangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue EM in charge Amarsing Tisso aphan sitame chetongdamsi chingki chethandamlo. Bonta positive result ketheklongle ajoksi patumi puthot Paipai niphai 1 arni Langsoliet Borlangpher ariso atum chingrum thusi Langsoliet hithi barim along Karbi Anglong Autonomous Council MAC mate Lumbajong pen kehaidun local elected MAC aphan pinpur alo ipak pajirpon. Pinpur alo along kejongdun lapuson henlo. Airport areas along kedo-an non-tribal atum aphan land patta ingthan lapsi local area arat aphan land patta lapen compensation do-an ta pipon nangji. NC areas abangke Karbi Anglong Autonomous Council pacherai vet lonang, bonta settlement areas kedo-an ke local areas atum aphansi pivek nangji. Borlangpher Langsoliet arat atum kehang ateng Karbi Anglong Autonomous Council atum arju dorde pulote Langsoliet Inglongkiri Borlangpher arat atum anke all political parties, social organization lapen social workers kedo-an ta resignation chepipon thaiji pusi kejong padopon. Halapu MAC Johnny Timung sitame nanglitum kemang kematha alam neli CEM along an bangso alam nangpali pidampo pusi rat aphan lamthe chechak tekang. News Desk Report, KAT News. Ako nelitum akemang lahelo. Ya, sap sap ta rat atum cholong te. Laso bostu lo mati rat aning matha. Lasi laso akemang pen alang, jongsi nangli, rat atum akemang pen jongsi nangli ta mo arjap nang ta pulo mati arjappo. Ako jongsi dana hili phak pen rat adimang nang pati kroikre pulote halaso apor ho abangke rat adimang nang ya arjap nangkok. Arjap nangkok. Laso abang question nangkok. Jongsi CEM nangpo han pitek khelo pute rat akemang nai ko mati. Sap sap ta nai ko mati. Ahok lo mati. Lasi totally abangke rat aning ke ham abangke nelitum compensation aling no long ret nangpo sap sap ta. Lalo nangli ta pini nang ke. Pasal laso kesung ahut kopine pulote nangli ta nang arjap pidun nangkok. Nangli lo local MLA lo. Ako jongsi laso rat aning ke ham jongsi ako nanglitum ta ako nang sam dhuri pulo tangte nelitum abangke kachesong along kaprek dengdet pulo tangte mo nangliphan as a elected, as a local MAC paisa ba nangliphan ta ako anong nupin ason dokok tahai pule, ba MLA aphan ta lo. Lasi abostu abang hala tek puli masi complain nangkok. Lasi rat akemang abang lahelo. Je compensation abang ya sabe to long lap nang. Halaso bostu abang rat aphan nangli nangchethas bi nangkok ah. Sa puni dia lo ke do me an nang palong edi nangke, tidak ko halam puko, halam puko. Akan di lo la pakai, lapen ako nanglitum mana ko bo alang itu ni ya dolo sote na bol, kaya na kurang dolo, ya na ko tengke jala da atu lo hai, da local lo sila ke long. Si laso tengke ani phai bang ke lake, mesi itu ko lo, la hai ne ko tengke lang itu to lo. Jadu ida ko mane amen pu dolo, laso angbong mesi. Iya, tu dulong lo pun nanti ni laso lama tengke, na mane ni ta na dak ke jong tengke ta. Idun ta. Lasi ni ya maksud langsung kima dak ke do salam ke anang ke, ini ke, mo dak ini dak tong ini tok na, kami bang ke, lake solam ke ini itu deh, langsung salam. Laso dak ya MC, oke, MC di bani bang ke, lemong ko, dak alam apa li pula, si mana tu tinggal ko, itu bang ke, non ini mana pun na tu na, dak amen ke nang soal, mana MLA, no, langsung teng, langsung tak teng, no, tentang alam sih, ya. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi Dongka Revenue Circle Office athengno pini porphai kre-isi ra chitim apor landholder mate beneficiary atum Assam Mala Scheme a compensation atangka kelong nangji ateng pen kelongledet ajok ningkang samse kachepaklang birta nelitum apherangke Kelvin Terang ahin pen birta nangpale. Birta kiripdunlong atengke Dongka Linchika pen Hamren atovar non kevangji arni Assam Mala scheme pen krongphli atovar kaselam ponji aphan kuti kuti atangka panong ponsi sai keklem kedam ponji aphan dengponlo. Bonsitame halapu landholders mate beneficiary atum compensation kelong nangji ateng pen kelongledet ajok aning pungsi dharna kedo nangkok angdeng sitame deng nangkoklo pusi chethanpon. Scheme along ma beneficiary amen. Alongle, alongle ke the-o. Ama ipo bang e patta bonai he. Bang pho amen bonailo. Bang pho amen bonailo anke lapu nite bang ta hasi amen jok ke. Ama jok bedetlo anke. Bang ethom jokdunlo, alongle hasi de hem ta nangpunlo jatlo he. Dukan ai hui ta punponlo. Anparai apoisa along dai kom he. Latum longle chiri kan along kedun ta? Kedun ke achiri angsong abang, aji aber athak a. Latum kave pen? Chiri koi si bak. Oh, mata bang kelong bang. Bang, bang patta ta latum si ne pi mati. Inut along nepei along bang chiri isi. Nepe along bang chiri hini, chiri thom lason si pilo he. Anke hem ai hui tang pun, hem adung ansi kene nai li lo mati. Anke poisa son dulir chetok hot amount lang longledet. Anke aphi bang im signature puri pun dai kom he lo mati. Kejutsi dak, dak bang complain lo. Office along tum kevang pen revenue kapabon homoi poisa ko-an signature mate ridak kipi homoi ko-an poisa amount paklang. Laso ahut pine ne bong amen pine. Pangrumpet pen he? Oh, amat pare aphi bang e kom heklo nang complain lo. Apa na kam klem pike? Laso ahut ke rong along e, a leader chekrong e, nipum Sarsing so. Alang. Yang ke Tilis Ronghang lahai atum si committee adak e. Te non tangka dong dera phuthak pon nangtum. Tangka longledet ta netum dun piklon pare hasi de netum de. Dong se tum longledet patan sa laso longle piji ma pipe? Netum e pi e lo neke. Hanse Mondol angno ta ningje dak lo. Hanse Mondol komat? SK. Ma bang? Amen, amen. Printing Hanse. Ate non keklem ponji aphan atum pachini pon ma? Pachini, pachinilo, complain nanglo, anparai netum Sarsing song chi ok lut. Ate hadak alongle non. Anchot dak kali, beneficiary atum aphan inut SK Benting Hanse lapen halapu Pinpo Kro area mandal atum ahokpet beneficiary abangphu bangphi aphan klardak pen kachingki kachethan kavedet ajok nonpu anta beneficiary atum aning kangsamsedet ajok chepaklangpon. Tangte labangso aputhak kopi koson beneficiary atum ahin pen alamthe chinipon sinang. Pen ta kedun nangkok abang ke. Athe mane nelitum alongle do, alongle kedokok pensi nelitum aphan aber kelongle, keho kelongle, nelitum aphan nangkepu. Anke nelitum ke alongle pen nelitum main road tangsi, main road ati koi put ta ke, anke nelitum alongle do, anke neliphan ke alongle aphan kecheng pen nelitum e chot dunlo. Ke alongle pu lake nangkepu abang ke secretary si nangkepulo. Secretary abang nangpulo ke alongle. Monhai abang jok ta. Sarsing so. Sarsing Bey lo. Sarsing Bey. Alangli ke kopi arpu lo ne? Hai, ha, latum e committee. Non e committee ladak along abang ke, rong committee. Committee aphan ke alongle, along ke non ke alongle, non teng non nelitum ke laso alongle ke kopi lapu pinang. Bani aphan nangchiti ato ma. Matoi, mane aphan non nangkachekrong ato ma. Yo ma la abang. So alam abang sendiri. Area mondol kapuri abang ke Pinpo. Lapen survey kapuri abang ke SK. Bro, Pinpo abang. Area jitu la ne longle area kapuri abang. Amen abang mondol. Kapuri. Ya. Amen abang. SK komat abang pu? SK la ke alangli Benting Hanse. Benting. Alangli laso aputhak nangli aphong aphong kachiningri pado aphi pini arni an nangliphan kopine alam lun pen pini nangliphan nangpachini ma do ma? Alangli labangso ke. Alangli abang ke ahok lo, nelitum ko-an lo ne, office sita vangpo, non son neli pai atum, neli potong vangpo. Sitame alang abang ke nangchepadun joy ason dokok isi lapen nelitum ako adun vangpo, nangpanungpo, lason mane respond mane lam keme pen alang ning aklong pen sitame nangthakdun pameme. Lapen ahem dampo, ahem ta lason nangthak, nangkivi alang abang. Mane ahem ta dampo nangtum aphan. Alongle ta nangkajinso ponsi nangtum aphan nangkipi pon ke. Alongle netum mo la patta along abang ketok ke Linchika. Linchika sitame alongle nangketha abang Molokong lo. Molokong. Labangso aputhak nangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Revenue Department EM Amarsing Tisso aphan nangli labangso aputhak nangli kutu kutu pon pang ni. Lasi ahok lo neli. Hai. Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame neli kachiningri aklong pen abangke nelitum kelongni ateng arai pen abangke nangpipon nangpo, lasi neli akehai Tuliram sir aphan sitame kachiningrilo lapen neli non revenue in charge alangphan sitame, ayi aphan sitame neli ning aklong pen choro pajirlo lapen so choro pajir abangke alangli sitame nelitum aphan kelongni arai ateng pen sitame nangpipon nangpo. Athema non lapuson jongsi nangtum aphong aphong chesongdun aphi sitame ingtonkok mate sai dengpon pide poteng nangtum kevangjilang nangtum kopi sai dengpon? Nelitum ke kipu abangke lalo. Jongsi nelitum methang alongle kedo lor pen compensation nangpiponpe puke nelitum longle ta sitame pek pontheklo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Marjong Club adung kedo post office along achokomar banghini atum sai kacheklemkle ajok postman abangsi saihem ingni rong. Postmaster atum saihem kachinine ajok postman mate adon adon kedo kethondam nangji abangsi saihem ingni rong ajok ke-ongdung arat katora kachetong nang. La-anchot ta kalisi methang atumsi Aadhaar card, PAN card, driving license pen danglok kaprek kaprek online mate post office along nangkele ason anta amethangsi che-endam nangji. Bonta tangka abangke 23 an tekang nangji puta ke-ongdung arat atum ningje. Postman Terang Sangho aphan pherangke pen karjupon ahut nangkethandun atengke postmaster atum ta sai chevangver pusi nangkethandun. Bonta office along attendance register kehangpon ahut ke lahai a-record ave puta nangthandun. Laso ateng pulote postman abang duty kevangve atum aphan keraidun ason mandetlo. Athema cheroktok arat atum kethan atengke achiklo chot kalisi aningkan ningkan ta banghini atum ke office along kangni pen sai cheklem thekdun longle puta ningje. Lasonsi pherangke atum kahumri dam ahut ta Elias Phangcho lapen Thane Teron aphan ke office mate saihem along thekdam longle. Lasi lapuson voreng avarsai kelong atum ta methang sai kacheklem pamemedet atum aphan ke authority atum ingsaiji ma mate tangka kejoisi pachobomji lake aporsi ethanpo pusi cheroktok arat atum ningje. Duty cheklemkle pu alamthe ke kipudunji ke lalo, jongsi duty cheklemkle pulote la post office along mamasi keklem ma, la alanglitum ke cheklem nangkokpo. Jongsi cheklemkle pulote ladak PAN card nangkele do, Aadhaar card nangkele do, voter ID pipine nangkele, chithi nangkele do. Alangtum cheklemkle pulote lake kecho pajoi ason mandetpo. Lasi alanglitum cheklemvek nangji, kethondam nangji atum ta thondam nangpo. Dak office kedo nangji atum ta dovek nangpo. A-office abang bonchek, achithi abang ekdom dak akimimi aban ban varhuk pulote labangke kechokdamde angtheklo. Lasi komat masi ladak post office along akeklem ma, labangke alanglitum laso ateng pen duty cheklem nangkokpo lapen poisa ke-endundet lapulo. Mane ke along ke 20 endundet, mane along 30 endundet, mane along 500 endundet. Hala anung nangketokdun ke sika phovet ma lake online pet-etlo pulote lake poisa ke-endunji ta lake authority mane aron ave. Lasi labangke pine nangpo, alanglitum klem peme nangpo lake ladak Nilip aphan ke kemesenji aphanlo. Komatne ke himipi, komatne ke jangre, komatne ke keduk vok abang poisa pi thekthedet abang ta, nangche-en thekthedet abang ta doji. Lasi lahai government pen keparapji aphansi alanglitum aphan ladak nangchotoilo. Lasi alanglitum ketoi ateng pen klem nangkokpo. Jongsi alanglitum klem thekthe pulote lake anong nam ta cho-en-edet nangpo la. Nangli men son? Neli men Binarson Ronghang. Binarson Ronghang, nangli hem ke konat? Neli hem Longkor Ronghang, Chokihola. Chokihola de. Helo-o lang ma nangli? Helo-o mane Recho Mili pen asap-o damche nang la. Nangli ladak Chokihola post office along kevang pine ke sai do ma? Kevang asai mane la pine card pine kechebonai kelongle dolang lapen kelong ta dolo he. Sitame apor kadori pen masi vang nangkoklo. Lapen ithe alam abangke post office pu abangke alangtum keklem kedam atum abangsi donsi rondam nangsi ahisap kedo he. Sitame non nelitum dak vangpo, nangchiri nanglang lapen laso adunthu kevanthu abang. Ako poisa ta tekang nangkok. Van. Tekang mane lake ipak pen siak ke 20 ke-en he. Nanglo abap abangke. Ke nangli ke pini ke tekang nang? Pini abang de neli ke pinang ne, neli abang longlaplo. Athe lapu. Jirpo abang hala ke account ma nangle ma nanglele ma pu nangcharjusi ko ba. Nangli ke apply ke PAN card ma Aadhaar? Barnabas Terang. Tuni kan solo nangli dak sai? Ne 7 years. 7 years. Dak bang ko-an do staff ke? Bang kethom. Postmaster ma la? Elias Phangcho. Elias Phangcho. Ke nangli pi asai la klem dak ke? Neli deliver boy. Deliver boy. Te nangli sai chevang bom ma dak? Neli chevang bom. Te halatum bang kethom atum vangve ma? Banghini atum vangve ma? Postmaster abang vang. Ta hala inut abang ke ahut pen vangvedet ti. Komat lo amen ke son? Thane Teron. Kopi asai la hala abang ke? Lake Bokajan up down city high end lam abang lo. Nangpavanpo dei. Te nangtum ke nangli ke arong arong si thondam nangji lasi la. Oh, kalang-iklo. Laso asai nangli ke pi apotsi si klem kita nang na? Actually, neli dak do nangkok ke office ta vang, mane lason ingkir klak pu neli le damte. Mane lasi neli abang complain dei pusi dak chedolo he, neli ke. Puta sem nai ili Karbi arat atum aphanta. Ya lo ya. Halatum vangve ajoine si nangli so all rounder klem nangkok halatum asai ta dei. Son. Malomso apor aphan birta amo ingtonpon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Puthot birta along vangthulo. Pini Paipai niphai kethom arni Lumbajong MAC Johnny Timung ahin pen kedukdet keboidet kavepin pen anparta himejangri atum aphan Chitimalan Rongmalong Birla along kedo arat atum aphan kerappon abirta KAT News Channel asai hem along birta nangpale. Chethan dam me. Non apor dengue akeso aphai kebatpik apor ahut Lumbajong local MAC Johnny Timung aning keme pen mathaponsi keduk keboidet himejangri atum aphan kerap kepajirponji aphan pini Rongmalong Birla along kedo keduk kelak arat atum aphan Chitimalan MAC ahin pen ronpon pangchenglo. Sonsi Lumbajong constituency angkang kedukdet keboidet himejangri arat atum do-an aphan tame ronpon thubomji pusi MAC Johnny Timung ahin pen pachinipon. Bangso keronpon amei along BLCC Chairperson Mitali Beypi lapen Lumbajong Youth Team ameiphu Elvin Timung atum chetongdun. Hajar hajar le paisa un-e mo. Lasi la ave pin pin mane adi itum keduk adi atum heme jangre itum chenglok. Ba jangre heme kali pu tame la chenam ni pin atum doma si di la. Si latum hali ingvai ra. Mo latum pinoi di. Lapu sansom hana pulo. Kosang si pena pena along pin ta mane pidam mek di. Kosang si pin da pan si kecheng pulo. Si la ne MAC ahin abang ke. Mana jam la Elvin aphansi la Lumbajong Youth Team president lo la han koko mo latum mana. Adon tin mana kali de lagi han na de. Adon tin hale pin lewa nali. Musuh na chenam itum han he. Pini prime time abirta abang ke lapu-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kurvangthu.